Duh ji bo tîma xanimên Amûda û Rojavayê Kurdistanê bi awayeke giştî rojeke taybet bû dema ku ev tîm weke yekem tîma Rojavayê Kurdistanê li ser astê xaniman karî nasnavê Xûla Sûriya bi dest bîne. Diyar ya ku duh dihate encamdan, Amûdê bi sê golên bê beramber serkeftin bi ser tîma Ceramane ya Şamê bi dest anî. Rahênerê wê tîmê dibêje ku ev destkeft ji bo hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê û êdî tîm dikare di hevrikiyên Asya û Erebî jî de beşdar bibe. Yaneya Kiçana Amûdê serkeftinekî mezin li ser asta hemû Sûriyê tomar kir û bi îmkanên pir lawaz karîn bibin qehremanê Sûriyê bo futbolê. Rahênerê Yaneya Keçên Amûdê ji Şamê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got ku bi îrade û hezkirinê karîne serkeftinekê ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bi dest bixin. إمكانياتي ما ضعيفة محدودة، يعني إمكانيات دركت هي وظرفي ما ودا، يعني قال لك نباشة عمودي ملعب جهاتي يعني جمرة، بس بما انه يعني كشكي رجافا اراده هي تصميم هي محبتها هي تخص تشكي بكن و يعني تشكي بقدم اهلي خرج ولاتي خر، والحمد لله يعني ارتعب امن وجهازي فني واداري ولاعباتها واهلي وان ارتعب شيبو داوي انه ما كاريبو اول درب بطولات سوريا امراهجيني. Biçûktirîn lîstikvana Yaneya Amûdê ji Rûdawê re dibêje ku berî destpêkirina qehremaniyê ji ber nebûna lîstgehan amadekariyên xwe li Qamişlo dikirin û karîn li Şamê jî baş bilîzin. أب أول مشاركة منتخب دبوم معسكر القامشلو أم ليستن ومهات الشامي وقلكي خوش ليستن. Alîkarê rahênerê yaneyê jî eşkere dike ku di şert û mercên zehmet de ku hemû lîstikên wan li Şamê birêve çûn, malbatên keçan bi wan re gelekî alîkar bûne. انه ابقى الشام بس 11 شامي بظرفي انه خوت كانوا هنا شامي ام بيشو تحضير وكر وامهاتنا بطولة، والحمد لله يعني براسي تعباما وتعبا كشكا وتعبا اهالي وحميجي غندانا، يعني الحمد لله ان شاء الله. Roja Pêncşema bê dê Yaneya Keçên Amûdê bi fermî cama Xula Futbolê ya Sûriyeyê ji bo xaniman werbigire û dê roja Şemiyê jî bi merasîmeke taybet li bajarê Amûdê bêne pêşwazîkirin.